Tuni taokhomna inei na diuva phat banjom in nachal kit utin, Pathen thu hoa tilkhouna chomcha phat hen lang kating, jou tengle itaokhom diu hintin. Tuni nikho hi kipah kasa lheh jengin, alangkhat a kagel le kakiphalam in. Keima hina chulai ding dinga lom jong kahipon. Tunia namasang uva kahung din thei pa hi kagel tengle, loupi kasa mama in. Keia kona imacha aumpon. Hinla ijakai bol thei, ijakai kikhelsah thei, anop nop mangcha thei, hingjing hatchungnung Pathen jal a namasang uva hung ding thei kahin. Kakipah lheh jengin, jan hi counselling nikho ahi kit in, choltah in counselling kakichai uvin, ahile tuni nikho a phat man ding hi kahung kihou tauvin ahile kakihou mo thim lheh uvin. Kei hin evangelist nu hin mang teitei le ti hi kadeisah in. Ama hin kei joh einot khum teitei in. Kahung kinot khum to hon le in neipa chu lungdong lha tan. Achaichaina chun kei chunga ahung chu in. Achu tunia hi Pathen hatna sunga hung dingdoh kahi, nangho taopeh jal in kichol lheh jongle chol lou banga eikoi u Pathen kathangvah in. Koiham khat pa thusei khat kalungthim a hung kilang in, tuchung hin, jan hi kakinoh toto hon lai chun, hibang kichol a, ama jong kei kachol joi ti kit in, kei kachol joi kakiti hon in, ahivanga eihatsah pau Pathen ahin. Ahile ipi kisei ding ta, lungdonna la ngai lah le lungdon ama um ji hin na. Hinla, ipau thusei ding chu ipi kilungdonpi ding ham ti kahin. Chomkhat jeh lungdonna la kan lah le, koiham khat pa thusei chu hin tho ding tam kati. Akhouva, mipa khat hi khosung khat a thusei dingin agongdoh mo kei ve tiu chu. Amavang thangtom behseh a, hichepa hi dinsah teitei ding, thuseisah teitei ding tia hi agon u le, na an gondoh u, amapa hung dingdoh in. Houbung mite ho, tunlhah kathusei ding nahet uvam, ahin ti tan ahile, kahepouve, atiuvin. Nahet lou le kisei jongle hechom pouvin nate, atin anga tan ahi. Amaho jong hi, kihou pha kit uvin, hichepa hi thuseisah teitei ding ti dan a, ti phat agong kit uvin. Phat ahin pe kit u le amavang phat lo dingin ahung ding kit tai tiu chu. Ahung ding kit na hi. Ahile tuni lhah kathusei ding nahet uvam, amasa chu kahepouve tiu hin, tuni lhah hi kahe tiu te tiu. Kahe nauve atiu le, nahet u le ipi sei ngai dem atiu. Akitou lhah kit tai ti chu. Akhat ma lungdong u iti, thu kiseisah ten kita chu pa thusei lou a, hitia hi mi abol ham ati, thangtom uva kihouto ahi ve tu. Phat ipi kit diu. Seina teitei dinga hi group khat hin kahepoi, group khat hin kahe iti diu ahi. Bolchah teitei ding atiu. Phat ahin pe kit u le ama jong kiphalam lou hung dingdoh kit. Phat ahung man kit in. Tunlhah kathusei ding nahet uvam, aloi khat non kaheuve, loi khat non kahepouve. Ahelou hon, ahe hon akidoh uve nati. Ahita jong nga ding ham kati thim le. Iti hoiya kati hin na. Pakai phatna ho, seina lhum kei jongle kisei jou pon tin. Khatpa jong hi, khatpa ma hi ipi ti ham tile, sepai pang ahi. A sepai panna langa hi, a family akipui, family a um u, ama hi duty che ji. Ajinu koma hi jingkah khat beh parade kabol ji uvin, vet nom mama uvin, iti dan a nang hi jing thou lou a jingkah khat beh kaum chan u hung ve uvin tia hi, hung veu le ti chu ama chun show bol nom ahin. Sepai ho parade bol ho chu vet nom um ding ahin na. Ahile min hibanga sei lom lom ta hi, jingkah khat na ajinu jong kigotoh chan a gavet le, ipi ana suhkhel tadem, saja ana matsah uve tiu chu. Ajipa punishment Gotna napeh jing kau ta kitoh khan. Bora pithu ipi pi apohsah, adung avai a kilihsah u chu. Bon deh dan ahi. Ajinu jong kinungle jing. Lunggim bat a kinungle, nilhah a khat pa in a hung. As, nei kou kouvin, hiche ve dinga chu nei kou ham. Hinge. Ipi ti dan ahi ta chu nang chu na chuti bol ham. As, akhoh lheh jinge. Jingkah sea kakilhah u ahin. Kei in phat ni jingkah nahung to kha ahi ti chu. Akilhat doh e tiu chu. Kei in phat ni jingkah khal khal nahung to kha chu as, ati na hile jinu jong. Tahsan tho dan ahi. Ti ho pi chu kalungthim a hung kilang in kei. Enge. Pathen thu mun khat mun ni kahin sim masat nom in. First Corinth. Bung 2. Chang 14. First Corinth bung 2 chang 14 a konin 16 chan. Hin sim masang e. Tahsa lam mihem ten Pathen lhagao thu hi ala ji pouve. Amaho gelin hichu ngol thu ahi. Chule hichu lhagaova hetkhen bou ahi jeh chun athudol chu ahetkhen thei himhim pouve. Lhagao mi vang chun thil ijakai ahetkhen jin, ama chu la koiman ahetkhen ji poi. Pakai lungthim he a ama hil thei dinga koi ham? Eiho vang chu Christa lungpua ahiuve. Tulai tah, hiche Bible chang hi kalungthim a eihoupi mama jingin, eigel a le eidinmun u hi, eiho jong Pathen ipuinau le ilhunnau asang tan, eiho hin ipi ihiu, ikihet u ngai katin. Tunin, athah in Pathen toh ikikah uve phakit u hitin. Hijeh chun mihem lungput ina put kha le, Pathen tohgon le i Pathen u chu lhagao Pathen ahi a chu ihetkhen theilou diu ahi ti Bible a kon imu chen uvin. Kagel to chet le ijakai jong hin gao anei kati nom in. Khong in jong gao anei. Music in jong gao anei. Khamthei in jong gao anei. Kichep golset. Tulai hi badminton kakichem jiuvin jan teng le kisuhhalna in. Gao chom chom ahin. Ju gao jong umin. Carrom gao jong umin. Carrom hung lunglut lai tah khu van lang ivetna la ahsi ho khu alem a kilem thei chu. Ga kap ding ana. Gao anei soh kei chu ima jouse hin. Football deh deh tulai tah a. Agao chang na se dih sat jing um diu katahsan in. Keiho insung a World Cup kichai loi loi lou le, kati aja thim thim tan. World Cup kichai ding hi, kei hin kangalal thim thim mai tan. Ball ivet jongle, keini kisu chu. Insung khat a ito khom vang a chu na. Noi langa blind band ho hin koi langa panpiu ham chu kahe hih in. Chung langa ho hop ni kakisu jiuvin. As, anopna langa ilah le anop a nom hin. Ahivanga hoicha khu serious behseh le danger tho khu. Nilhah khat jong chu kachalat kahiuvin. Ahen lang hon, achapang lang ho koma, alen naja hih ve. Nami hounau dih poi. Ti ahi. Ahen lang, aneo lang hon, alen jo nahiuvin, nalungpiu angai e. Atiu le, hoilang jo chu dih ham kahe thei te. Kahung ha serious dih sah nu le, vethei bom lou liu khun kaleng doh gu ji uvin. No toh kivet bom sanga chuma kivet de ti hung leng doh ji jong um in na. Chu chu ijakai in gao anei pa chu. Khong ahung kikhat le, lam le jong um chu. Khong gao chang ti dem na. Khong agin lou le, lam thei lou jong um kit ne. Gao hi chu. Ju gao jong um in. Ju gao jong mi anpui toh chat chu ajat jat leng doh in. Pathen loupina dingin. Chulai muna, masangin kasei jingin. Papi khat hung kipuiyin ama ju gao chang ahin. A insung mite hung lungdong mama jing, alona ji hetalou. Vo kati ama chu chang sang val tan a. Aveng ho jong hi lungdong, alona ji he khat cha um talou. Ajinu kisan hi akoma um ngam louva jam mang. Achanu jong chema sat, asat lam ahet lou. Hichu ju gao chu nabolsah chu, ama nopna bol hilou chu. Chulai a anpui tauvin, taopi dingin kahoupi hon le, anasa lheh jingin chi khatvei tao a kidoi hoi hitalou ahi. Hia chu, itobangin hahsa jongle hiche jukham khat aveng mi, ahoubung mi, a insung mi, aji acha jingin jong athei nom lou khat chu hiche laiya hin semphat ding kiti chu Christa apan lou le mihing hina koimacha najo lou ding. Koimacha kigel lha lou ding. Chomkhat hung kholai leng hen lang na in a hung tou meimei le apot kal na nga lal ding, na ning kihal ding. Tahtah kasei hi na. Sil la kisil lou ding. Ahi chu ihoupi le la ama joh hung kichihsah ding, ama joh mi ahin hil ding. Iha hou le hung lunghang ding. Aboi aboi hi chu. Anop nop a kisei ding. Ai ha. Kei jong hiche class kana sim lai kagel doh le, iti muda kana um ding ham na. Hiche class kan le lhah vang hi kei jong kana vah lheh jingin, Pathen kathangvah in. Kakigel doh chu, hiche phat le hon eikham khat um ji chu. Atua hi evangelist nun asei jin. Kahung ha eo val phat le, nang phat lai chu kigel doh, ahin ti ji le kahung khah doh ji. Kei vang chu koiman lona ji nei het lou chu. Abon a kikhoina, namset di dan dan chu. Mi in hil masang in kihil ji ta. Aboi hoi dan dan chu. Ahi cha hi, tua hi, Pathen jal a, alangkhat a, alangkhat lenggam a kahung chuh phat na hi, alangkhat mong mong dou thei kit talou, ngai thei kit talou na. Neocha khat jong ja thei talou. Ai, akah le, kahung eo val jin, oi pi hon in control jin. Nasei val dih dih e, naha bol behseh e. Nang phat lai kigel doh in, ahin ti ji le, kalung hal jap jin, kahung kigel doh jin le, chao kahung kikham ji chu. Khuti lou le, ipi ham, kipuna ji val na, ki-it ji val na hile. Chuin ama jong ahung lhun chun, kidang dang bol doh in, ka umdan piu ta chu taonan pui u hi a, i umdan pi a, phatecha sunggil a i lutna, i boipi lou a le chun mi doh lou ding ti, dinmun a i phat na chu. Ka umsah uvin, ka boipi uvin jan jong le, jan ijat ham khat hi normal a imu lou hi. A video ka kikoi in tu khun. Ka mutsah u le, imu lou chu. Kimai in tin. Pon la chun, pat jang hin kai jin tin. Ta kho, koiman la kimu lou, ama chun, ta kho abol jin a. Chi lou, chi na mu lou hon te pat jang a kai, akah le. Alai dunga ahin lahdoh ji akah le. Tona noi dunga khun gave jin tin ipi pi ahin kaidoh jam ajil ji ta chu genthei kei ji chu. Ahilou abol chu, abolsah khat um tina. Ju aha don behseh a, ju gaovin hichan geiya chu apui hi chu. Igel a le. Tunia. Ka tahlang nom chu ipi ham tile, tunia eipui u le, tunia ichan u hi ipi gao ham ti pa hi, eihon jong ikihet chen diu poimo kasah in. Tunia ichan u, ahilou le, tunia eipui u, tunia eivil u, tuchan eiumpi u, tuchan ni asanga sim ihung kikhop uva, ahilouleh hichan gei Pathen na in toh uva imachalna pau hi ipin eipui u ham tile Pathen Lhagao ahi. Hallelujah. Gao dang ahipoi, Pathen Lhagao Theng mapuina chang, Pathen Lhagao Theng vilna chang, Pathen Lhagao Theng umpina chang chate hi jeh ihampha mama jeng uvin. Hiche ikihet teng uleh ipi ham iboina diu kati chu na. Hia chu thu ipi ging hen lang, kon ipi sei hen lang, ipi thu soh jongle, hitia hi dachan a ipan thei pau hi eihon ikihet chen jiu ahi. Mihing in akihet chen phat le hangsan thei, dingdet thei. Kihet chen lou ho chu dingdet jou lou chu. Kon ipi sei vang chu kakihet chen jeh chu, asei khel e ti jong kakihet. Angoh khel e ti jong kakihet. Ajou jou asei hi ti jong kakihet. Igel a le, kadem e ta, nal tah tah a, ajat jat hin sei ho ivet na le, nuijat um tah, jachat um tah ahi. Ajou in, oi Pu Thanglal in ahin min phah in tu chunga, Evangelist Sonneo teni kihouna ho bang chu ingai a le, jachat um. Ajou jou ngan u asei u chu. Amun a jong hung lou beh, asunggil a jong hung khol lou beh, ipi ham ti imacha jong hung muchen lou a, aumna mun a khu study anei a, phante titi khu asuhtoh a, Bible chang ahet ho toh khun asuhtoh a, mo meh beh beh, aumna mun a kha mo eu eu le seikhel tampi akinei ta chu lungset um ta. Pathen in kamanchah ati lai a, abuh thi ati a le ajou hi chu la. Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u, Lhagao Theng Pathen kahi, ati lai a, ahetchet lou phat na thilha, ati. Jou hi chu. John 14:12 lang ivet na le. Tahbeh a kaseipeh nahiuve. Koi hile keima eitahsan a chun kabol tobang bang ahin bol ding ahi. Asanga lenjo jo jong abol ding ahi, ati lai a. Abang khat in, kao umpoi, thilha umpoi, abang khat in atho thu ahi, abang khat in khuchi khuchi chu bol lou ding ahi, tia nop nop kisei chu, ahilou lou ngan in kisei khah u ta chu. Abang khat in asunga khu ipi ti lut ding ham, Pathen mi sunga alut ngaipoi. Ai ha khol thei dan u chu. Alut ham, atum ham, ipi ti ham, amangpan anop dan dan aman ta hi di. Kamanchah ati chu, kaga lut in, chakon a kahin phon e ti lou pi a. Kamanchah ati le aman hi jing. Ipi chu aman, atahsa chu aman hi chu. Akam chan man a. Hichea chu ahin phondoh ji. Jou lah jou chungnung khat chu blind hit. Maran dan a eu kiti hi tijat um ta ahi. Chulai a hung kiphongdoh, lunggil tah a ilungthim pumpi, ihinna pumpi kipe a, adih chan ingaidohna dinga, akibang chan a hin phonson theina dinga ichan geiya pan kalah ham. Koiman ahet lou ahi. Ken kakihet e. Ahi chu jong chu iboipiu chu. Amatah in kicheh tah a tou a dinga aphon mo ham, iti kit u. Hin phong kit le, ei, hichu khu gao dihlou ahi ti kit diu. Koi koi ham ho tah chun itekah kit diu. Gao phat ahipoi, gao phong ahi, iti kit diu. Gao lhem ahi ti kit diu. Hia chu atahsa chu athi banga. Kho ahet talou. Ami manchah pa chun. Ababa chun kho ahet talou. Hiche tahsa chu kamanchah ahi ti chu kamalei chu ahin manchah ahi. Hitobanga giltah a ahina bang tah a seidoh ding itup laiya, ajole kija khel kha khante tia, chubanga ihinna pumpi kipea, pan akilah lutlutna, ijo chana, hichan geiya chu kipang ahin. Hiche laiya chu evangelist tenin ahil ji hon a, jan khovah vah a, ahin hil toh chat uva, amani hil hil khu ahin sei bou ve, ati kit u. Thu hijat jong khu iti kihil a, aman jong iti jong achim pha chu ahin sei ding ham. Angap chan amu le, ahin bol uvo. Jou, jou kisei khah u. Hia chu kon ipi sei jongle tunia hi ipi jeh a chu ni 1000 val chu tantih neilou a niseh a, niseh a chu off lou beh a iche thei uva, thanom tah le kipah tah a pan ilah thei u ham tile eipuitu hi, eihoupiu hi, eiumpiu, ihou u, itaona pau hi jing hatchungnung Pathen, Pathen Lhagao Theng, ama koma chu, ama igabel uva itao ahi a chu, hiche Lhagao natohna, puihoina jal a chu eiho jong kipah le lungmong a, thanom tah a pan ilah thei, ichim thei lou ahi ti pa hi, athah in kiphotchen ute kati. Mihing in chan anei tengle, ama chu hinna le tahsa lhagao kikhelna um thei chu, mu thei a kilang thei. Tunia hi ikikhel u chu, eiho jong mu thei a kilah thei tau chu Pathen thangvah in umhen. Ipi jeh in, khuchi, khachi, khucho, khucho, anti theina pa chu, kikhelna khat inei uve ti photchenna hi chu, hallelujah. Ase langa kikhel ihipouvin, Pathen deilama, tahsa le lhagao a kikhelna inei u chu la. Hinkho theng imang thei tauvin, hiche meimei jong kikhelna loupi tah ahi. Pathen in ka in theng nahi uve, atia, hichea chu hinkho theng iman thei uva le, kikhelna lah a, kipa umpen ahi. Hiche lai ipi hung bol uvem? Hilai nahung tou kah sunga hi ipi, nahinkho naphat man sung hi hoitah in kiteto hen lang hile, mun dang dang a naphat man sanga, hiche lai mun a nahung tou kah a hi, nalungthim hen lang, ijakai nangaitona, nabol ho hi, apha penpen hi dingin kaginchan e. Lungthim se igelna man phat umlou. Ahile, abilbil a itou uva, ikihoulim uva, mi ijoh uva, iseiset nau la umpon. Ihung lhun a pat a, o, nadam hinam, nahung ham, apha e, ikilim ho kha nom e. Chu Pathen chate umdan hi chu. Abangin chibai asetna kikoi to kit kavet nom ji chu. Pate lang hi. Alut thuh jep uvin. A hallelujah jep uvin. Amaho jal in Pathen ithangvah uve. Anop dan. Ilungthim natna ho jong bei chu. Lai i um kah sung uva hi. Pathen ivahchoi khom uvin. Lasa ding ikisei uvin. La ansah u chu ngainom um thei dan na. Nom a chu la. Lunggil tah a Pathen koma itao uva. Mitlhi longleu a Pathen henga itao thei pau chu. Hiche chu iti apha lama ikikhelna pau chu. Mu thei changa kikhelna hi chu, hiche chu na. Numei hon jong nao anvop teng le, acham lou a kikhelna nei u chu. Kaha het kai. Kahet tho e. Kei jong mo thu kai tapon. Nao vop thu kan sei le. Chulai a keiho family jong, jan hi lah dung chun khat kana kibe uvin. Naosen melthah deium tah khat Pathen in eipe uvin. Hiche ho khu Christa jal a insung mi hi chu. Leiset tahsa kiguijopna lang kive le kimatna umlou ding. Phung le chang jong achom chom, gamkai jong achom chom, Moreh a lang. Apa hi chulai mun a, a inkote lunggim behseh a hung thah lut u, itia le hethem jeng uvin a. Ka umpi uvin, ka umpi uvin. Evangelist nu hin anung soldoh nom tapon, hiti hin angai deu deuvin. Hiche phat chun aji achate jong ahin thah lut be uvin. Ka umkhom uvin. Hiti chun tho thei thei in ka kitho uvin, lou lang, in lang ta chu. Ka chen bom jing u. Ka hoitah a kahung kigel a le. Hei kati. Pakai a kon hi chu. Koima nahet phah lou khat nei na hita, akum alha nan chenpi ding. Na chenpi ta le. Christa jal a Pathen lenggam kehletna. Kingailutna nang kei tina umlou. Kicheng khom jing. Akidan dan. A in neipi hi mi lungtheng tah eo lha jap jap ho khat ahi kit in nom kasa uvin. Ama hi ham popo la kanui jiuvin. Ipi jou kisei na ma ta ngan kan sei ni. Ni kol lang sa na i sopi ho, a kamu jong he, a thusei jong he, tereng sat sat ne. Kate, kate, ai chapa koma ke um la, ke gai le le ya, ati. Thang dun tin. A thumna, a thumna na, ahung lhun na, ama jong nao an vop ta ba in. O kate, lhalhing selin, khatvei lah dung chun nao anei in. Anao neina jong hi, nasatah a kakisuhboi tho in la, Pathen jal in jangkhai tah in na, kisuhmona beihel in kanei thei uvin, sum le pai vang chu ijat ham khat aseng lhon in, einei tenin, 20,000 val langpi hi aseng uvin. Eiho calculation hile boi kit ta chu, isopi ban hilou. 2,000, 3,000 chu ham ham a kibol mei thei. 5,000 chunglang kibol talou ni chana. Asom, asom. Ahivang chu khat nang kei tina umlou jeh a chu kibol thei hi chu. Ahi chun amani jong hi aching, aching lheh e kati nom in, ahung kihouto uvin. Numei ahile evangelist nu min kalah diu. Pasal ahile evangelist pu min kalah diu ati. Vang kivetna hung um tan ahile. Kei kahung kai in. Hia chu kei mo thu kai tapoi kan ti hi. Tu kanei hita chu. Gollhang lai tah tu nei jong hi kipa um ta hi. Atah tah na, anopna tah khat na um e. Kakipah dan. Amin nadeitah na kisem le tiuvin. Ahile, group ma chun min sem ding competition ahin hong kit uvin ahile, kate, kei sem masanga ahin sem, ngai a, ngai thei. Kalunggim behseh in lhen ding pen kihe talou. Min sem a thip thei dan dan kaloi te ho chu. Khat a kilheng le khat sem chu nopmo san ti ta kahe, kakiphat lam kit le kaboi den in. Amaho jong ahin het phat u chun kiphalam hih beh ne. Nadei em jongle nang kisem tha, nang chu la ahin dem le kilhen in ati. Angai thei dan chu min hi 10 val jeh in ahin sem uvin, lai lah chun kei jong khat kakilhen doh in. A nickname dingin Joseph kasah. Kahinkho thusim kaven, tulai inam u dinmun, adeh a chulai taokhom ho, idinmun u kaven ahile, kalungthim a, o, Joseph thusim ahung kilang in. Koiman adeilou, apai. A insung mi, a u nao, asopi hon jong adeilou a, apai u. Ahon u, akijoh u ahi. Tulai tah ikijoh nau hi sang e. Ikideimo dan dan hi ikikidah tho jeng u ahi. Hinla, aman Pathen aumpina kihet in, Pathen in ama aumpi in. Pathen umpina ichan teng le hoilai mun hijongle, anop dan, van gam tabang e. Hallelujah. Kuni pi sia eidem uva, eijoh u vang uva chu ilungthim u najin nan hinla eiumpi khat aume, ti igeldoh phat anom e. Hallelujah. Ama jong hoilai mun hijongle, Pathen in aumpina kihet in, Pathen in ama puijin, alhunna chan a Pathen in aumpi in. Pathen umpi ho chu koiman ima lo thei lou ahi. Adeimo pen u, ajoh doh uva apai pen pau chu, achaina in aga bel uve. Ama koma neh aga kihol uve. Ajoh lam u ana kihet lou, ama ahi lam ahet lou. He pu, atiu chu. Asopi ten he pu ati. Ipi jeh a ahet lou jeh uva. Tunia ihet chen lou le imot mot na kihou hi chu. Ima don don kikou kha hi chu. Tunia nahet chen lou jeh chu. Nahouna Pathen jong chu akah le thilha. Ajat jat na kihisah ji chu. Hichun kagel in ahile, ei, tulai tah hi katin, amin chu Joseph Seiminthang kasah in, Pathen in phatthei boh hen lang. Ti chu hin, abang khat khat hi hung kisaboi behseh in. Ka jinei le jinei lou chungchang nasatah a inquiry bol loi question jat jat kei jong kane jingin. Hiche jong hi kaseidoh lou. Gu. Kahin seilona chu, numei khat chun nao ahin vop tengle ama jong aji, amihinna, amihina, aumchan ji chu akikhel e katina ahi. Kamu, kahet kahin sei ahi. Chulai a hi, imounu jong hi, Chochoi jong hi, tulai tah hi, Pathen jal a ama jong hi, nao bol iti diu ham, nao vop lai tah hi kit tan. Aumchan ahung kikhel chama dih dih, kikhel kidang leu kasa. Masanga du ho du talou, nanom a mu talou. Alupmun atomun ho gei gei a kikhel kei hi kale tijat. Hichan gei lom lom a, akikhel hi chapa ni anei tan, amasang kikhel tho na e, adu lou lou hon duchat ji ho chu kahet chu. Ahivang tu chunga kikhel lom lom pa hi kidang kasa. Kalungdong behseh a, chuvang hin numei hi ding ahi kati. Nahet thei uva. Numei le koi min alo ding ham kihe chet chu la. Ahijeh chu kikhel behseh le, amanu jong hi, nao vop tina vang khuchan gei a. Ahin dan kikhel hi kahet lou chu la. O kati. Akidang dang abol doh ahi. Alupna ngan chun sua langa tula hung mu jeng. Room nom deu, alupna nom deu kiti a chu mu thei lou hi jeng. Thao me, atui tui kiti ho chu, bye bye hi jeng chu. Hoilai a anche me kihon am, hoilai a me tam tui um am ti chu, hoilai a ration bu kihon am ti chu, atui mo mo hol le le, lhei le le jeng kei la kalungdong kei. Amasa chu, ai, sa ham ahilou le, thao me ham, ipi ham tui tui ahol chu, tahi kikhel ahi chu. Hiche chu ipi ham tile asunga chi chun na, ama hinna kikhelna pa chu kasei. Hia chu ihina kihetchen u hitin, dingdet u hite. Hia chu ipi kibol jongle eima a amuchi ahilou le eima keh pa chu hung keh ding ahi bouve. Hiche chu hetthei a gathei a kilang ding ahi. Ti pa hi eihon jong athah in tunin, ana gelkhom kit u hitin. Michael Jackson jong chu mi vom ahin, kan ding anom behseh in, asum nei jeh chun avou chu akang in akikhel doh in ahile, akikhel doh nai. Ahivanga achi ahung pen a le vom thotho hi chu. Tunia ihina pau hi kihet u hite ti hi apoimo lheh jing tan, idinmun u tah tah tuin. Hia chu, lhagao mi lou ho vang chun, tahsa mite vang chun, Pathen chu ahekhan thei pouve ti chu. Pathen lhagao a hetkhan ding ahi jeh chun, eihon vang ihekhan thei uve, Pathen ithangvah uve. Hia chu tunia hi mo eu eu thei poi, koi ham akingapcha, koi ham akisunga Pathen hil ding, koima umlou ahi. Jachat um tahen, eimite Pathen jong ihil tauvin. John bung 3 chang 14 langa ivet na le, gamthip a Mosi in gol adop ma ti. Ipi jeh a gol adop sah ham tile, atahsan a veihon damna chan theina ding ahi. Chubang bang chu mihem chapa hung kidom sang ding ahi ti chu. Ipi dinga? Koi hile ama tahsan hon hinna neina dinga ti hi. Chua gol adop sah ho kagel le, tulai tah eiho nam mite kagel doh. Ipi ham adop chu gol ahi, gol ahi la vang ve hih vo. Gol chu Satan ahi, adihlou ahi, Pathen a kon ahile vakhu lim ham, cross lim ham, ipi ham khat hina ta. Gol ahi nati mo ti, gol ahi la ve hih vo. Pathen ihil jiu chu. Chua hin. Aja kasei ban jom neo khat hin jop be leng. Ikisah boina ho hi. Kei jong kalungkham thou e ti. Abang ana neng a kadem thei chan. Lim ho jong ajat jat na sem mai lunghan na thei chan, kipal lha dei na thei chan dinga hi ikibol ahitai. Mihem khat lim jong hi nop nop a kimangcha thei, nop nop a right kinei nam jong kahe hi. Akah le ilamsah u. Akah le i lo, akah le meibol lah dunga jong ilensah uvin. Keini khu meibol lah jong i umsah u ahi ti. Athip thei dan dan u hi. Ma langin kila le, ma ma thei tu in hijongle. Kakipah uvin na. Oi pi ma ha lim ho kha kikoi tup chat chat kit in kadei e, koi si ma thi me ti kit. Asin boipi uva avom uva khalang sei ding umlou phat le seilou ding beh beh hung lengdoh ji. Ipi tia ji neilou ham, ipi ti ham, ti ho gei gei a hina, kah lah le hin. Ai, hung kikheu kit hi chu. Aboi a kin, adang kasei lou pi chu. Che, ha sei hih uvin hung kiha kum hih uvin e. Kana ponte na, keiman kakihet nai. Pathen koma kitao hen kithum e, aman aphat hen, aman ana koi khin khen nante. Ahilou le hiche phante, khuche phante ti hung dimset jin. Khatia ta, koi phamo um tham ei dinga chu na. Phasoh kei nante. Jong na apha pen pen ding Pathen koma ithum u hin. Ama phatsah pa chu phadehsah inte. Ti hi. Itobang nadei am. Ti ha gei gei paisa. Abang mai he o, nei hung kipui tou. Ti lang um kei ne. Lhepna ti diham, chouna ti diham na. Ajah jah nom ahin. Akhat, ipi ham, ami banglou kiti le, neo khat. Hoipi sopi ho khat. Achanu khat hi nom nom a nom lou kisei khat um ji chu. Hoi langa ka number an kilah ham phante ti le in phone in tin. Kicheng ta tin a. He u, nei hung kipui jeng tang un a, ati jeng. Ama kha ageldoh pha pha in call ji chu. Tulai hi, a number ka save ma pan in call ta hin. He na. Number ka save masanga chu phone hung ji, ipui pat ta le phone hung in tin. Gari tol pat ham pi ham kisei mo pat ta le. Akhoh tan hin ti tai ka la le. He u, kicheng ta tin a. Kei u u, ati jeng na. Kei jong as. Ka la hung mo sit bu ji chu. Mo kun di tam ti jong lunggel a um jeng. Itobang nadei am, khutobang khatobang ti jong hi um da lou na. Chang ni la hen, ipi pi ta dem, tham neng ta dem, ahilou le chouna hi ta dem, ka lung adong ji. Chu ken ka donbut, itobang nadei am. Ipi ti chu sei sei ngai ding ham. Ni bong ate hon jong hampa dong adu e ti hon me ka. Sei lou ahi tin. Khat pa ma chun, "Ai, oi pu keiho langa hampa dong atam e a." Chalanga bong kilha lut le, api le, nou le, agop hi le, u chat de he. Tha nom di di ji. Ei, lang chu chuti sau te. Ipi ham. Sei lou ding chan chan, boipi lou ding chan chan, i boipi dan pa chu ka sei na. Hijeh a kai Pathen in eima pui u hijeh a chu Pathen khut a i ngap jing u hin tin. Pathen in tuchan eipuina pau hi, eiho dinga setna le manthahna um poi hin. Achu Pathen panthatna noiya, lhading noiya, i kipuisah diu hi athupi pen jong ahi e. Jong kan tahlang nom in. Achu kagel a le, lah thil tampi um tan. Tunia eiho hi i hamphatnau hi, i kihetna le athupi dan hi. Mi hampha mong mong hiuvin, ahethem lou ho dinga, leiset lunggel a mihem chihna kisonpi a, Pathen hol a khol ho dinga vang chu kholtoh ho ahi tapon ahi. Hiche lai kha i vangphatnau jong nasatah a kikhe in ahi. Lungboi pou hitin, ipi ham tia Jesu Christa jeng jong chu vannoi lhatdoh dinga hung pen chun, mihingte lunggel lou beh a hung ahi. Chuti lou hile anam deilhen ten jong, amaho lunggel bangin ahung le ana kisan thei diu. Mihing lunggel bang hitalou. Leng khat ding chu lengpi, leng inpi ham, ahilou le thupi tah a hung ding ham tia hi, mihing lunggel a kigotna, got chom chom nei ho. Hiche mihing lunggot tabang chun, Pathen lunggot toh mihem lunggot akibah lou jeh chun, akitoh thei himhim pon ahi. Akitoh thei poi ti chu. Ahethei pouve ti chu. Koima gel lou beh a. Bethlehem khopi neocha. Thupi tah a hung peng ding chu Canaan konga lamsel a hung peng chu. Akitoh mo ta. Pathen hi achungnung pen, asang pen, alen pen ahi. Akineosah pen ahi. Tunia Pathen cha hile kiletsahna ipai u ngai in. Pathen thun pi sam te akiletsah ho suhnem a um ding. Akineosah ho choisang a um ding. Tuni jong inam pumpiu Pathen lhagaovin idinmun u vetna la mangthai ding itam behseh tauvin. Khat jeng jong leiset pumpi sanga ka ina ahi. Mihing vil le mihing hil a, mihing puia kidoi hita lou jeh a Pathen ama tah ngailutna sangpen a hung kipan ahi. Hia eihoupi nau le eikou nau a point be talou a, eima mihing chihna isuh nu le isuhtoh thei talou ahi. Ipi ham eiseipeh u, ipi ham ahung lona, abung abung in nakikhen tal gam tauve, nahoupau hingjing Pathen kei khat kahi ti chu. Nakingailu thei pouve, lungkhat pouvin nang kingailu uvin ti thupi alen pen ahi. Natohna mun uva chun ngailutna pumin, kitahna pumin tong uvin. Tunin veu te. Adeh in lhacha ho, katohkhompi ho. Ipi ham, tunia idinmun u itoh u hi, ilung u lheina, igamsung inamsung u veu te. Pathen lhacha ijat um uvem ti hi, ikikhol le atam ding a member ahi na, pastor ijat um tading ham, reverend ijat um tading ham, evangelist, houbung upa, nute lamkai, khanglai lang, lamkai hi mopohna nei, Pathen lhacha ijat um ding tam. Atam atam ding ahi. Asang asang iphah diu ahi. Houin jong ijat um ding tam. Ahile tunia ihoubung mi, ikhosung mi, adeh deh a khangdong ho lah veu hitin inamsung uva. I Pathen, Pathen in mopohna eipeh pau hi, inatohna pau hi, ilung u lhei ding nam. Pathen hin ve le lung lhei ding nam. Ve mong mong u hite. Haosona mopohna, Pathen lunglhei ding hinam. Nagamsung u sutheng uvin ti thupi um ahi. Tuchan a hi, kahet khel lou le khat bou ahi. Hangsan tah hin phonga, lekha hin su chu, Hangjol haosapu. Pathen thupeh dungjuiya ken jong kagamsunga hiche muchi phalou hi kaphal lou ding ata kha jing. Haosa jousen tunin hiche chu bol thei taleu hen, Pathen lunglhei lou ding ham kati. Igamsung uva khamthei hung pot ho, ikimat ho, iminset ho jouseu, khangthah tampi apuimang ding ho hi tampi sep ding ahi. Ala chon jong hiche hi ipi ti ilotup uva ilo diu tam, iti pengthah sah diu ham ti hi aum behseh tapon. Eiho le eiho kidemtona le ahe ding, ahilou le bol thei ding kichuna lang tabang hin iche gam tauvin. Pathen in hin ve le, Pathen mitvetna vang chu lunglhei ding hinam. Pathen jal in chulai muna jo khamkham in, gal sung kihou le gal masanga pat a Pathen in toh ding eipeh ho jo khamkham in tuni chan in pan ila thei uvin Pathen ithangvah uvin ahi. Jani nikho jeng in jong Pathen kathangvah e. Ipi jeh ham itile keima lungngaito in sotna pat a chu counselling a hi mihing hi ahung ding hi um taponte ti chu keima kigel dan ahi. Ahi chu atahsan ho kiuseh hijongle vel 100 le ijat hitam ahi. Vel 141 hi gal sunga counselling in boldoh u jat chu ahitan, Pathen ithangvah uve. Nangho taopehna jal jong ahi. Ilolhing jing uvin. Niseh a taona ngaicha tangpoi, kon ipi seh nang dem jongle, ajat jat na hiche jong hi demna um chu. Lai khon achi abang khat in sum atampi pi a line evangelist tin khon chu sum ipeh lou le taopeh nom lou chuti khat ti demna se ipi nom ti le hiche lai Pathen natohna pa chu sumit ding lungput Satan natohna ahi. Pathen anom pon tuchan atangpoi. Hallelujah. Keima chihna thipna keima hina kakigel a le mihing hijat counselling a hung a Pathen thu a kahoupi ding hi kei bol hoi ahipoi kakihet e. Hinla eimangcha khat aume ti kakihet e, Pathen kathangvah e. Pathen in degree title ana vepoi ti hi kamuchen in Pathen kathangvah e. Apoimo e degree title, ipi dinga poimo da ham. Hinla amasa poimo khat aume. Lhagao mi hi angai ti pa hi. Pathen jal in jani nikhon jong mi 90 val counselling a hung toukhom in, kidang kasah in Pathen kathangvah e. Kalungthim akap in, thanom tah in katohkhompi ho, kakithokhompi ho, Oi Pu Thanglal ho toh theitop suah hi counselling lang hi kaboipiu ahin, nangho nin taopeh kit uvin, jan hin jong Nomtah in program kachai uvin ahile, o, Pathen a hinna kipehlhahna nei, kapengthah e tia kipehlhahna nei ngen ahitan, achaina lang chun gimna cholna jouse apeh in. Akhutia le, kasei lona chu hilai muna eihon jong akhamkham a Pathen in eipeh u, toh ding eipeh u hi tuchan in itong jing uve ti pa hi. Koi jeh ham tile Pathen jal hi chu. Hilai chun natong khat eipui khat u um ahi ti photchenna hi chu. Eimo mihing hina ibol diu hile, tuchan a mi jong hung taponte. Min hibanga seise a, abul langa chu 400, 500, 200, 300, 100, 200 tia hi mi counseling sea mi hung hen tam mong mong ahitan, Pathen jal in na eiho toh dinga chu. Pathen jal in. Ahile, um taponte itile gamdang a pat a hin dal jong atang pon, anai a kona hung jong atang pon, taona hung kimansah jong atang pon. Khatcha adam aumpoi kiti ho jong jou thu hi chu. Adam hon chulai a imit tah a kimu a kipa thu sei jong um ahin. Eimite ilhahsam nau hi kipa thu sei ilhahsam jiu ahi. Tia Pathen lenggam hi kikehbul lou ahi. Mite ho hile, chulai adam hon mitlhi long chu chun lai testimony sei thei hen lang hile, Pathen loupina kiphong tin gam hi kehlitna nasatah a machal ding ahi. Hiche ilhahsam ding. Eimite chu adamna ding lai, aphattheina lai bou idei uvin ichan tengle, atamjo hi kijacha. Hahsatah, muntina hung kijen kahin kadam tapoi tia hung dam jong tampi um. Hallelujah. Ahivanga adam tengle alunggel lou chu igel toh kibang lou chu. Kisel tave ta. Koi kipa thu sei mala la jing le damsel le hung uvin tin. Thu khat kasei nom e. Ipi ham u? Sei tong o, sei tong o. Hung kikhen lai, ipi ham sei tong. Keiho video chu ina suhmang peh u. Ka video chu ina suhmang peh uvin ti chu. Keiho lim chu in tahdoh peh hih uvo. Hiche chu hi boinau chu. Lungdam lungkham um dan. Adam sese meimei in pan la hen lang hijongle. Ahiloule, hiche lai khun hung eodoh soso le, ana sa ding ta chu. Tama tama hitan Pathen jal a dam jong hi. Hiche lai damna muna Pathen in eina koipeh u hi. Adeh dia eimite ihamphatnau lenpen ahi. Khamthei a vah mang ding, tahsa lhagao a ahinkho bei ding ijat huhdoh am hitam. Eihon ihe uve, ikihet uve. Ahelou hon, ahilou lou ahin sei thu e. Achu kagel jin ahile, kah le, pohnatna hung sang jin, adeh din loi le pai ho jong achol liu jong umda lou ahitan. Lunghanna lah ding, atatoh a kitham ding ti ho jong hi mihem lunggel a chu umda lou ahi. Pathen thu a ilutna le avangse hiu ahi. Avangse mong mong. Ihet chen beh khat hile phate, ihet chen lou hi chan a khu kisei lha jap jap jing vang chu. Hoitah kagel a le, ngol hoitah, lungset umtah. Amaho joh kidah um e. Chuchu hi jing ahi. Hijongle tunin eihon lungkhamna neipou tin, lungboina neipou te kati nom e. Paul hinkho thusim hi kalungthim a hung kilang hi. Kikhelna nei chu ama jong na. Amin jeng jong chu Saul hi a, Paul a hung kikhel. Tunia hi seijui ho lah a ama hi iha min phah pen loi khat uvin apang tan, Pathen ithangvah uve. Ahinkho thusim ivetna le vang chun ama hi Jesu Christa dou a ana pang hi bou chu. Ihet chu. Adou lutlut a midang dou toh kilou lou chu. Tua dou ho hi ima hi nailou pi chu. Ama hin anatoh a pohdoh ding chan gei a lungput anei bou chu. Phalna galah ding, Damascus phalna galah ding. Hung kile le le natoh pat ding ti hi chu. Jesu Christa tahsan a nungjui ho dou ding. Numei hijongle, pasal hijongle, kai ding, Jerusalem a kai jeng ding ati. Hichan gei a chu kigotna lungput anei chu. Ahinla, Pathen in ahin kimudoh sah in, Pathen vah loupi tah chu nansal a chu amitcho den jing ahi. Hinkho kikhel lamdang dan chu ivet na le tunia dou penpen ho jong igel a le mo eu eu thei kit lou chu na. Amitcho den ta, kho mu talou, ni thum jan thum mitcho a um ta, Pathen in aseijui Anania asolpeh a. Hiche laitah a kalungthim a hung kilang chu tulaitah idinmun u. Tupat tah hin Evangelist Sonneo buipi ding, jen ding ham khat ahilou le, taopi ding ham khat in, oi Pu Thanglal le aloi ho kisol le, athanom ding vem kati chu. Anania jong chu thanom lou hi chu. Ei! Nahet lou ham, ama hi kahet nahi. Na mithengte ho, ahilou le nangma nungjui ho, doudaltu, doutu a pang, nahet lou ham ti hi chu. Pathen in ahet lou ding a ina gel kit jiu chu eiho jong hin. Ahet mama jing, kahe e, chen kati le chen e ti hi chu. Nache ding ahi, dam de da. Eiho loi kisol u le chena diu vem. Koi phatthei kaboh, koi kataopi mala le in teli diu. In meli u jong kihelou. Ahivanga ginchat sanga chu ihung phat u jong kihelou hen na. Athum dan pa chu kasei thu ahi. Adinmun pa chu gah ve leu hen. Kati. Keiman kahin manchah ding ahi, ati bou chu. Ken kahet lou ahipon, chen kati le chen atia. Ama jong Pathen thu nitjal a aga che tan ahile, Pathen tohgon aga subulhit in, Pathen asei bangin chubanga adou pen pa chu tunia hi Pathen seijui lah a, aloupi phong pen le, ikihilna pen u le, iminphah pen ma pang ta sa le le. Hijeh chun tunin eihon hichu hi lungkhamna le, ahilou le lungbuipina le lhadaina neipou hite. Ijakai Pathen in in heitohpi diu ahi ti pa hi achaina kahin seinom hin tin. Chutoh lhon chun, chulai a hin Pathen in eihoupi nau mun khat hin sim ging kating, hoitah in ngai u hitin, ipi ham tulaitah idinmun u hi, itia le, lungkhamna ding umlou, adonbutna chulai um soh kei hi. Ipi interview view mi hina, kichehsahna, ipi ipi bol isei uva, ahilou le nama ding iti uva, ajat jat ipi bol vang uva chulai abona nam thu henlang, houbung thu henlang, ipi thu hijongle tahsa lhagao thu abona chulai Pathen in donbutna pe soh kei hi. Donbutna um soh kei hi. Nahi tunin neocha khat achainin bang khat kahin sim nom in. Ahin, hiche thalgin le na thisan u atan phat in keima douna le keima lanna jenga bou thu nahin soh tauvin, keima neideh uvin. Keima jenga jong hin mihem chate bangin neigel tauve, mihem banga igel u ta chu. Imacha igel talou, inop nop a i-o khum u ta chu. Veuvin tun, keiman kasei ma bangin, nam khat thip jongle, nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi, ti chu aguilhunna ahi, ti aguilhun lai ta ahi. Akisei athon umlou pia. Tun nanghon hiche hi athip ding nadei uva, ahin, athip ding nadei uve, ahin suthip pouve ati ta chu. Ajeh chu hiche hi athip le keima angaima banga, amasa bang banga chu ati chu. Angaima bang banga neidou uva, o a keima neideh kit diu, keiman kamu e. Hijeh chun, lhilonga dilsu a kaheng nahin vel tokah seuvin, hiche thil hi ladoh taponge. Alahdohna ding lampi khat bou inei uve. Hiche chu tunia ikigeldoh phat u ahitai. Hiche gal hi kadeipoi Pakai iti uva le, alahdohna thei ding lampi Pathen in eikoipeh nalai u ahi chu. Hiche chu holdoh phat ahitai. Adang aladoh ponge ti chu. Ipi a kalahdoh ding ham tile, dilsu a kaheng nahin vel uva, lungkisih pumpum a ngaidam nahin thum uva, keima angsung nahin vel teng ule bou, kasuhtang ding ahi, kalahdoh ding ahi. Hiche geldoh phat ahitan ahi, kanam mite ho. Ajeh chu keima kakitepna bangin, ajeh chu keiman kasei bangin, amasan kana suthip in, nangho lunglhaina keiman kana bolpeh tan. Amasa itao uva le Pathen ibolpeh u chu la. Nagal u kasuthip tei, atia le gal thip chet. Khuti lai a ipi hung gingdoh ta. Inop nop Pathen douna, khat le khat kidehtona, imadan dan a i-o uva. Pathen in dem tau chu la, ipi ipi thusoh, inop nop ikisoh uva lentah tah ihung ham tau chu la. Hia chu, kasuthip in, nangho lunglheina keiman kana bolpeh tan ahin, keima dehna in namang tauve, ati chu. Hijeh chun tua hung kitpena hi, tua hung kitpena hi, nalhip pum uva, ka anga dilsu a nahin bel toh kaseuvin, ladoh ponge, suthip ponge, ti hi Pathen kamchang soh eiseipeh u chu ahitai. Athip ding idei uva le ipi ham ibol diu chu la answer um ahi. Adang a veu te isuhthip jou uvam? Pathen in asuhthip lou le, koimachan asuhthip jou lou ding. Ti hi Pathen in imasang uva toh eikoipeh u ahi. Ikilhen phat u ahitai. Ti hi achaina kahin seinom hin tin, chulai a hin atahsan ho dingin achaina. Hiche phat chu keiman nangho dinga kakoi jing ding ahi. Hiche chu kakoi jing ding, imaban uva Pathen in eikoipeh u chu hita chu. Ahin nangho atahsan ho, anti kit e. Kipah uvin, ati chu, hallelujah. Pathen thangvah ute, kipah uvin. Lungmong tah le kipah tah in kichol uvin. Kichol uvin. Ikichol got kit lou, eiho jong kiseimo thei dan. Alanga he, ei le ei hung kino jiu na, iti ding ta. Pathen in kichol uvin ati chu. Kichol uvin tile kichol ding me a. Ipi ham, ibol diu pi chu, vahchoi la sa uvin. Hallelujah. Vahchoi la sa. Thangvah toh. O ngai in, o bem bem in, thangvah toh thun, thil ging thei tin cheng toh thun, tum ging thei cheng toh, keima vahchoi in lam uvin. Hallelujah. Hiche ibol diu va eipeh u chu Pathen in. Kipa thanom tah a, hiche chu tua hi eiho bol dinga Pathen in eipeh u ahi. Inampi diuva tua imaban uva thil khat eikoipeh u ahi. Ti pa hi achaina in het diuvin kahin deisah in. La khat in holpeh uvin lang, la lamkai hon. Pathen vahchoi la, thanom tah le kipah tah a, o bem bem a isah khom diu. Aban teng le taona inei khom diu. Hintin. Bible chang khat kahin sim be nom in. Ka phat chaina dingin. First John bung 3, chang 1 a konin. First John bung 3, chang 1 a kon, chang 1 chang 2 hin sim nge. Ana ngai cheh ute, athupi chu Pathen chate. Ven, Pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Hallelujah. Chule eiho hi chu ahi jong ihiu ahi, Pathen cha ihiuve. Hiche jeh a chu vannoiyin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama hetlou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve, chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laije, ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi ti chu eihon iheuve, ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Hallelujah. Athu isimu Pathen in phatthei eibohpi tauhen. Chu hichan chu hintin, tuni ka phat manna, minghina a, seikhel seival lam kha le Pathen in eingaidam uvintin, iseidoh ho, athu inampiu damna ding Pathen phatthei bohpi uvintin, tuni hin Pathen henga kipa thu nasei kit utin, Pakai, ipi thu ging henlang, ipi soh jongle, tunia nakitepna thon louva, nachate lunggim lungdong louva, gal le tol um henlang, ipi thu, ahiloule idem iseiseu ajat ipi ging jongle, nachate hon phat pha kanei uva, damna neipeh uva, lungna chimchim a nangma kavahchoi thei uva, nangma kitepna thon louva kachung uva aum pai mu thei tan tuni jong kachung uva kilangin. Hijeh in namin theng kathangvah uve, Pathen thangvahna giltah nanei utin tunin. Pathen ithangvah uva kipa thu isei uva, ama ivahchoi diu hi ibol diu ahitan ahi. Ivangpha uve. Ji inam uva dingin tao hitin, Pathen in ijakai akhel thei e ti ihe uve. Hia chu mihem lungthim khel thei Pathen bou ahi. Tunin eihon ijat in donbut ti sei jongleu hen, kana ponte khoh cheh cheh ding ahi. Hijongle Pathen ijakai keiman kahe tin, aman ijakai in heitohpi diu ahi ti kinem lal louvin, ana tao hitin, lhagao mangthai dingin tao hitin, lhagao mang imat nau le, hilai muna, niseh a taona ngaicha hung kaboipi nan taona kangaicha mama jing uvin, akah ni le mihing hinan keiho jong kachol jiuvin. Hichun nataopi nau kangaicha jing uvin. Hiche ding a nasatah in tunin tao hitin, lhagao gal isat nauva, nam lamkai ho dingin jong tao hitin, Pu PS ahin, atohkhompi ho, Pu German ho ahin, amaho jong hi lungkhamna seidoh theilou tampi anei diu tahsan aumin, ana Pathen in adinpiu hi amahon jong kihet uva, hatah a nam a dinga hi kitah tah a, Pathen hatna songa pan alah jing thei uva, nikhat tengle ihung lolhin diu hi kinem tah a inga diu hi. Taona a ana kom u hitin, mopohna nei ho, adin Doctor Hegin ahin, chalanga houlhacha ho, thusei a pang ho jong hi taona itaopi jing diu ngaichat ahi. Ama ama tohmuna hi Pathen in amanchah jing diu hi, eiho ibol thei sun u taona pang jing u hite ti jong hi ana kop cheh u hitin, hoi lang lang hile muntina nam mite ho ana kop u hitin. Pathen aseipa hi in hetdoh uva, hichea hi Pathen ahung lunglhai, ahung lunglhai tengle bou, inam u imakho hung kikhel a hung chal ding ahi bouve. Hiche bouseh hi lampi inei u ahi bouve. Adang hi mihing thahatna eihon ikiboldoh diu khatcha aumpoi ti pa hi ahin. Kipa thanom tah a mabana pang jing dingin Pakai minin kahin temin, le tunia kihetsahna thuphon aum toh lhonin, ahung lhung ding maban ho kigotna nanei u tin, taona lhut jing u hitin, hetsah thei chan ana hetsah u hite ti jong chu achaina kahin sei hin tin. Kakipah e, Pathen in abonchan phattheina boh hen lang. Tun, ana dingkhom utin Pathen vahchoi la sa dingin. Hello. O loupi pen, hallelujah. Hello, hello. Vantil te toh lungkhat in lom. Neilhan nau, na thisan jal in. Hallelujah, na min theng kan thangvah uve. Tuni nikho na phatna simsen lou, na kitepna thon lou, ka mu ho, ka chan ho jal in kipa thu sei jou lou, na min theng loupi jeh un tah kan thangvah khom uve. Ka nampi uva dingin ka lunggil cheh na koma kahung tao uvin, lungset a eisanpeh diuvin huhhingpu Nazareth Jesu Christa min in kahung tao khom uve. Amen. Pathen in phatthei naboh hen.